S teflest i d-usiɣ ɣur-k, s ṛṛuḥ-ik dehni. Ixef-iw yuḥwaǧ ṛṛeḥma-k, yya-d tura ar ɣur-i. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. Ma rrezg-iw nekk i k-yessnen, deg ujerb ur ɣelliɣ ara. Ma rrezg-iw nekk i k-iḍefren, abrid ur t-zeggleɣ ara. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. Qrib ad yali wass ur yettabaɛ ara yiḍ. Tura qrib ad yali wass ur k-yettruẓ ara usemmiḍ. Sidna Ɛisa mi ara d-yas, ad d-yerzu yakk ɣef tarwa-s, ulawen ad sen-ikkes lɣiḍ. Sidna Ɛisa mi ara d-yas, ad d-yerzu yakk ɣef tarwa-s, ulawen ad sen-ikkes lɣiḍ. Igenni aqdim ad yefnu, ajdid ad yeṭṭef amkan-is. Lqaɛa yid-s ad teddu, tayeḍ ad d-tas deg wul d yelli-s. Sidna Ɛisa ma d-yedlu, d netta i nettraǧu, ad yesdukkel arraw-is. Ma d-yedlu, d netta i nettraǧu, ad yesdukkel arraw-is. d-iṣubb netta yakk d lmuluk-is. Ad ten-iceggeɛ yal tama, ad d-jemɛen yakk arraw-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s a ɣ-yeddem d asawen, a ɣ-yeẓlem ɣef yeffus-is. A ɣ-isfeḍ imeṭṭawen, yid-s a ɣ-yeddem d asawen, a ɣ-yeẓlem ɣef yeffus-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s a ɣ-yeddem d asawen, a ɣ-yeẓlem ɣef yeffus-is. A ɣ-isfeḍ imeṭṭawen, yid-s a ɣ-yeddem d asawen, a ɣ-yeẓlem ɣef yeffus-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s a ɣ-yeddem d asawen, a ɣ-yeẓlem ɣef yeffus-is. A ɣ-isfeḍ imeṭṭawen, yid-s a ɣ-yeddem d asawen, a ɣ-yeẓlem ɣef yeffus-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s a ɣ-yeddem d asawen, a ɣ-yeẓlem ɣef yeffus-is. A ɣ-isfeḍ imeṭṭawen, yid-s a ɣ-yeddem d asawen, a ɣ-yeẓlem ɣef Tufrar tagut, teldi tewwurt n ṛṛeḥma. Yeffeɣ-d ṣṣut di lxali inehhu ɣer tuba. Tufrar tagut, teldi tewwurt n ṛṛeḥma. Yeffeɣ-d ṣṣut di lxali inehhu ɣer tuba. Beddlet tikli, qerbet ar ɣur-s, awen yeɛfu. Aẓet ar ɣur-s, ad ken-icfu. Meqqret ṛṛeḥma-s ur tfennu, Sidna Ɛisa. Beddlet tikli, qerbet ar ɣur-s, awen yeɛfu. Aẓet ar ɣur-s, ad ken-icfu. Meqqret ṛṛeḥma-s ur tfennu, Sidna Ɛisa. Yusa-d ɣur-neɣ, inuda fell-aɣ s leḥmala, yeslemd-aneɣ tagelda n Baba-tneɣ. Yusa-d ɣur-neɣ, inuda fell-aɣ s leḥmala, yeslemd-aneɣ tagelda n Baba-tneɣ. Iḥun fell-aɣ, ɣas akken ur nuklal ara, isellek-aneɣ s lmut i ixelleṣ fell-aɣ. Ifsi-d neḥya, ass telt ayyam mi d-yeffeɣ seg uẓekka, yedder i lebda. Iḥun fell-aɣ, ɣas akken ur nuklal ara, isellek-aneɣ s lmut i ixelleṣ fell-aɣ. Ifsi-d neḥya, ass telt ayyam mi d-yeffeɣ seg uẓekka, yedder i lebda. Beddlet tikli, qerbet ar ɣur-s, awen yeɛfu. Aẓet ar ɣur-s, ad ken-icfu. Meqqret ṛṛeḥma-s ur tfennu, Sidna Ɛisa. Beddlet tikli, qerbet ar ɣur-s, awen yeɛfu. Aẓet ar ɣur-s, ad ken-icfu. Ḥadret ṛṛeḥma-s ur tfennu, Sidna Ɛisa. Iḥun fell-aɣ ɣas akken ur nuklal ara, isellek-aneɣ s lmut i ixelleṣ fell-aɣ. Ittezzi-d leḥya, ass d lqiyam i d-yeffeɣ seg uẓekka, yetter i lebda. Iḥun fell-aɣ ɣas akken ur nuklal ara, isellek-aneɣ s lmut i ixelleṣ fell-aɣ. Ittezzi-d leḥya, ass d lqiyam i d-yeffeɣ seg uẓekka, yetter i lebda. Amen. Alléluia. Merci Seigneur. Alléluia, merci Seigneur. Alors, Lewnis-nni yuɣal-d neɣ? Ata da. Ad d-yawi yiwet sɣur-k. Yah, la louange. Dda Karim. Dda Karim. Anɛam. Waqil llufan. Alléluia, Papa. Alléluia, Jésus. Alléluia. Merci, Seigneur. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Jésus. Mexluf-nni ur d-yekcim ara ass-agi. Anwa, Maǧid? Mexluf, Maǧid. Ṭaha. Wahab, Ṭaha, Wahab At Waɛrab. Dda Karim. Anɛam. Ad sruḥeɣ cwiya n lweqt, ẓeḍ akka. Amek? Ad sruḥeɣ lweqt parce que ẓeḍ ur swejdeɣ acemmek. Ẓeḍ, axaṭer alamma régliɣ-tt-id alamma, axaṭer déjà lliɣ zgina débordiɣ ukli, alors j'ai rien préparé. Abrid nniḍen, nniɣ-ak-d umayna. Awa tenniḍ-iyi-d, axaṭer ma nekkini, dayen ass-agi ẓeḍ débordiɣ akk ass-akini. Ok. Mačči muckil. Ha? Dayen smeḥt-iyi kan, axaṭer ilaq alamma régliɣ-tt-id alamma d ubiɣ ara sruḥeɣ lweqt. D'accord, y a pas de souci. D lweqt kan ara awiɣ, d lweqt kan ara greɣ, donc. Ok. La, lǧemɛa ad d-ilḥun di lehna, swejdeɣ bien. Amin, ok. D'accord. Dayen, smeḥt-iyi kan, smeḥt-iyi kan a Dda Karim. Maɛlic, maɛlic. Bon. Ad nɛeddi ar umeslay, ar wawal n Sidi Ṛebbi, ha? Alors, Karim, ok. Donc, tzemreḍ, a Meẓyan, ad tẓalleḍ. Anɛam. Ad tẓalleḍ, ad tdimariḍ. Ya Sidi Ṛebbi ɛziz, ala taswiɛt i ifassen-ik, ara gma-tneɣ Karim, wala ɛlik a Sidi Ṛebbi ɛzizen, i wakken kečč i t-id-idehnen, tezmert-ik, ṛṛuḥ-ik n Ṛebbi yessedhanen, Sidi Ṛebbi ɛzizen, i wakken imesla ad d-iffeɣ seg Sidi Ṛebbi, kečč ara s-d-ifken a Sidi Ṛebbi ɛzizen, lewhi, Ad d-rnun tamusni, ad d-rnun kulci a Baba Ṛebbi ɛzizen, i wakken ad tessiwḍeḍ a Sidi Ṛebbi lmessage ad t-neṭṭef a Sidi Ṛebbi, d wayen ad yettnernin a Sidi Ṛebbi di liman-nneɣ, d wayen a Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-yernu di tmusni. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen, ɣef teswiɛt-agi s yisem-im. Amin. Amin. Amin, amin, amin. Akken tṛumarkim. Ḥemmleɣ ad awiɣ imeslayen i iɛawnen bac ad nvansi di tudert-nneɣ. Ok? Amen. Newwi-d ussan iɛeddan, akken teẓram, newwi-d ameslay, ameslay ɣef la confession, la parole, ɣef lehdur-nneɣ. Ass-agi ad awiɣ, ad nɣer, en fait, ad nɣer, mačči ad awiɣ, ilaq ara ad qqareɣ akka ad awiɣ, xaṭer d Ṛebbi i d aɣ-d-yefkan ameslay-agi. Mais imeslayen ad awiɣ ass-agi d imeslayen yeɛnan amek ara nemmet ɣer yiman-nneɣ. Xaṭer Lmasiḥ yenna-yaɣ-d belli ma ur nemmut ara, ur nezmir ara ad nawi lfakya. Donc, Il y a une perturbation de, il y a une perturbation de. Ufiɣ amek ad inis. Voilà, coupé. Voilà, ṣaḥet. Hani coupé iman-is, ok. Donc, am akka d-nniɣ, yenna-yak ma ur temmutem ara, ur tezmirem ara ad d-tawim lfakya. Tusemma, ilaq lɛebd ad yemmet bac ad d-yawi lfakya. D acu d lmeɛna-s? Wagi, c'est une image, yefka-tt-id d zerriɛa. D'ailleurs, yenna-yak zerriɛa ad temmet, ad tenger s akal, ad temmet, umbeɛd ad d-temɣi. Et c'est la même chose, icuba-ya ɣer zerriɛa, même nekkni ma ur nemmut ara, ur d-nettawi ara lfakya. U netta s timmad-is yezmer ad aɣ-yextir, aɣ-isellek, aɣ-isemmeḥ, tefra. Mi yemmut ɣef lǧal-nneɣ bac ad d-yawi lfakya-s, d acu lfakya-s? Lfakya-s d nekkni yettwasellken. Donc, wagi, c'est d lqanun i yexdem Sidi Ṛebbi di tazwara, kul lḥaǧa tesɛa zerriɛa-s. I kul ḥaǧa tzerɛeḍ, zerriɛa-nni ad temmet bac akken ad d-tawi lfakya, bac akken ad d-temɣi. Remarquiɣ zik-nni aṭas n zerriɛat ur tt-ssineɣ ara, meqqit-d 3 yyam mbeɛd, ad tt-tzerɛeḍ 3 yyam mbeɛd ad tebda ad d-tefk akka axalaf. Am lleft, par exemple. Mais tagi, c'est juste une image. Xaṭer même nekkni, am akken ilaq-aɣ ad nemmet ar yiman-nneɣ bac ad nawi lfakya. D acu i lmeɛna-s? Ad nezwir ad nɣer deg winat isem-is di Luqa, di Matta 16, taṣeddart 24 arma d 25. Ad d-ameẓyan. Efk-iyi-d le verset, d 26. 24 u 25. 24, 25. D'accord. Ouais. 16, 24, 25. Imiren, Sidna Yasuɛ yenna i yinelmaden-is: "Kra win yebɣan ad yeddu yid-i, ilaq-as ur yettḥebbir ara ɣef yiman-is, ad iqbel ad inneɛtab ɣef ddemma n yisem-iw, ad iyi-d-itbeɛ. Kra win yebɣan ad isellek tarwiḥt-is, ad s-truḥ, ma d win isebblen tarwiḥt-is ɣef ddemma-w, ad yuɣal ad tt-yaf." Amin. Amin. Donc, s tefransist, yenna-yak: Alors Jésus dit à ses disciples, si quelqu'un veut venir à moi, après moi, qu'il renonce à lui-même. Voilà. Et qu'il se charge de sa croix, et qu'il me suive. Car celui qui voudra sauver sa vie la perdra. Mais celui qui la perdra à cause de moi la retrouvera, la trouvera. Oui. Donc, dagi, c'est clair, iberreḥ-it-id Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-yak win yebɣan ad yeddu yid-i, ilaq ad isemmeḥ di lecɣal-is, ad isemmeḥ deg ubrid-is, ad isemmeḥ i lebɣi-s. Au fait, il va renoncer à lui-même, ad ismuqel lebɣi n Yillu, lebɣi n Yasuɛ Lmasiḥ. Attan lmut tamezwarut i ilaq ad nemmet, ad nemmet ɣer yiman-nneɣ, ad nedder i Yasuɛ Lmasiḥ. Yak yal yiwen ad yerfed amidag-is. D acu d lmeɛna-s? Yettusemma yal yiwen deg-neɣ ad yenneɛtab ɣef Lmasiḥ. Ur yettnadi ara lfayda n yiman-is, mi ad inadi lfayda n tgeldit. Am wakken i d-yenna deg wawal-is, yenna-k: nadit qbel tigeldit n Sidi Ṛebbi, yakk tḥeqqit-is, asya kullec ad awen-d-yettunekkes s zzyada. Pourquoi? Axaṭer d Ṛebbi s timmad-is ara yeṭṭfen en charge tudert-nwen. Ok? Oui. Yenna-yak umbeɛd mi yerfed amidag-is, yettusemma yenneɛtab fell-i, dinna ay yi-d-yetbeɛ. Umbeɛd yessefhem-aɣ-d, yenna-yak win yeṭṭfen ɣef tudert-is, win ad ilhin d tudert-is, win ay iṣṣubin iman-is, nekkini, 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 winna tudert-is ad as-truḥ, il va la perdre. Pourquoi il va la perdre? Xaṭer ur yexdim ara lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ad lhiɣ d yiman-iw, zeɛma ad uqmeɣ kulci nekkini, kulci ad ttnadiɣ tudert-iw, amek ara tali, amek ara tuqem, yettusemma ad ḥerzeɣ tudert-iw. Dinna, yenna-yak ad as-truḥ. Ayɣer? Xaṭer ur d-lhiɣ ara d lecɣal n baba, ur d-lhiɣ ara d lecɣal n Sidi Ṛebbi, ur d-lhiɣ ara d ubrid n Sidi Ṛebbi. Au fait, ddiɣ d ubrid n ddunit. Donc, dinna ad iyi-truḥ, acimi ad iyi-truḥ? Xaṭer ad d-ggriɣ deg umkan d yir netta. Ma ur tbiɛeɣ ara Sidi Ṛebbi. Mi yenna-yak win i ma truḥ tudert-is, win ara isebblen tudert-is ɣef lǧal-iw, winna, bien sûr, iweɛd-aɣ s tudert n dima. Ok? Winna, d'ailleurs, mačči ḥaca tudert n lebda i s aɣ-iweɛɛed, iweɛɛed-aɣ d akken nezmer tura, ma nefka vraiment tudert, nsemmeḥ deg yiman-nneɣ, nefka tudert-nneɣ à 100% i Sidi Ṛebbi, d netta ara d-ilhen d lecɣal-nneɣ, donc ad nerbeḥ même di ddunit-agi. D acu? Ad nerbeḥ mačči à la manière n at ddunit, meɛna à la manière n wayen i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Donc, ma tebɣiḍ vraiment ad trebḥeḍ tudert n dima, semmeḥ di tudert-agi ifennun, semmeḥ di ddunit-agi n tura, semmeḥ di lecɣal-agi, ur tzeggir ara lecɣal-agi n ddunit, mais zwir di lecɣal n tudert n lebda, lecɣal n tgeldit n Sidi Ṛebbi. Amin. Wagi d amezwaru, yeɛni ma nebɣa ad nreysi. Am akken nwala abrid iɛeddan, nehḍer-d ɣef la parole, nehḍer-d ɣef la prière, nehḍer-d ɣef, isem-is, ɣef ixemmimen, nehḍer. Mais wagi daɣen, c'est un point. Wagi, c'est un point daɣen. Ma yella tɣaḍ-iyi tudert-iw toujours, par exemple, juste un exemple, yenna-d Lmasiḥ, ruḥ beccret. Alors, ad d-siwleɣ, ad nruḥ ad nbeccer. Bien sûr, on risque. Il faut pas être, isem-is, il faut être sage, bien sûr, il faut aller doucement. Mais il y a des fois, par exemple, tu es obligé, ilaq ad tbeccreḍ, parce que neɛmul ça sera trop tard, parce que neɛmul, iḥess-ik-id le Saint-Esprit, yenna-ak ilaq ad tbeccreḍ i flan-inna. Et pourtant, terriskiḍ, mais ilaq, le Saint-Esprit i k-d-yenna, eh ben, tu le fais, ma ilaq ad k-awin ar lḥebs, ad k-awin ar lḥebs. L'essentiel, win ad yesli l'évangile. Ad txedmeḍ lebɣi n Sidi Ṛebbi. Smuqleḍ ara tanefsit-ik. C'est un peu dur, c'est un peu, hein, wagi d aɣrum aquran, yewɛer tikwal, mais ma ilaq, ilaq. Ur smuquleɣ ara ar yiman-iw. Ad smuqleɣ ar win akkenni ara d-iṭṭfen leslak. Balak mazal-as ssaɛa ad yemmet, neɣ snat swayeɛ ad yemmet, ad yettusellek à la dernière minute, tant pis pour moi, ma bɣiɣ ad d-griɣ di lḥebs, griɣ di lḥebs. Akka, wagi, c'est juste un exemple, il faut être sage, bien sûr. Ok ? Ah, parce que Rebbi, quand même, ur yettḍeggir ara lfurnu. Mais ma yella terra tmara, ilaq ad nezwir di tgeldit n Sidi Rebbi. Amin? Amin. Iɛawed-as-d di Luqa 9:23-24. Ad d-amẓi. Luqa, aḥric wis 9, taṣeddart 23, 24. Aja marqué Luc. Luc 9:23, 24. D'accord. Luc 9. Alléluia. Merci Seigneur. A Baba Rebbi, ɛawen-aɣ ad nemter i yiman-nneɣ, ɛawen-aɣ akken ad nexdem lebɣi-k. Amen. Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Alors, 23, 24. Alors, 23. Yenna daɣen i lɣaci, wagi d Lmasiḥ, voilà, puis s'adressant à tous, il dit : Win yebɣan ad iddu yid-i, ur ilaq ara ad ixemmem ɣef tudert-is. Ilaq ad iqbel ad yenneɛtab yal ass ɣef ddemma n yisem-iw, yerna ad yetbeɛ abrid-iw. Axaṭer win yebɣan ad isellek tudert-is, ad s-truḥ, ma d win umi ara truḥ ɣef ddemma-w, ad yuɣal ad tt-yaf. Amin. Amin. Et dans la somme, Ɛawed-as-d Luqa, hein, c'est comme un deuxième témoignage. Akka, ɛawed-as-d d'une manière, Luqa. Ok, ihedder i lɣaci dagi, yenna-k ihedder i lɣaci, mačči les disciples. Akka, à tous. Yenna-k, si quelqu'un veut venir à moi, ma yella yiwen yebɣa ad yi-d-yeḍfer, qu'il renonce à lui-même, ad isemmeḥ di tudert-is, ad isemmeḥ deg yiman-is. Qu'il se charge chaque jour de sa croix. Ilaq chaque jour, le mot chaque jour. Axaṭer zemreɣ ad xedmeɣ lebɣi n Rebbi ass-agi, azekka ur t-xeddmeɣ ara. C'est pas bon. Ilaq ad refdeɣ lqesd yal ass, chaque jour. Mačči yiwwas akka, yiwwas akka, ur ttbeddileɣ ara. Yenna-k chaque jour. Et qu'il me suive. Yenna-k, car celui qui voudra sauver, win yebɣan ad isellek tarwiḥt-is, ad as-truḥ. Win iḥerzen iman-is, ad yemmet. Ok? Meɛna win ara isemḥen deg yiman-is ɣef lǧal n yisem-iw, lǧal n Yasuɛ Lmasiḥ, winna ad ittṣaḥ tudert n dayem, ad yuɣal ad tt-yaf, ad tt-iṣṣubi, ad yeslek. Winna ad yeslek. Amin. Amin. Alléluia. Merci Seigneur. Tura, ad nuɣal ar l'image-nni i d-yefka akkenni di Jean 12, 24, 25. Aya, Jean 12, 24, 25. 24. Jean 12, 24, 25. Bon, wagi, c'est juste l'introduction, hein. Après, oui, ad nekcem, xaṭer ad tt-nefreq akk d acu-t lmut-agi, amek-itt lmut-agi, d acu i ilaq bab-is ad t-ixdem, tu vois. Mais ad nɣer qbel imeslayen i ɣ-d-yefka. Ok? Alors, Jean 12, 24, 25. Donc, presque, hein, c'est, les versets presque c'est les mêmes. 24, 25, 23, 24, presque. Ouais, bac ad yecfu bab-is, ouais. Ouais, voilà. Donc, dagi 23, yenna-k netta yerra-yasen-d, yefka-yasen-d lǧawab, yefka-yasen-d tiririt. Yewweḍ-d lweqt i mmi-s n bunadem ad ikcem di temdint, di tmanegt-is. Wagi 23. 23. 23. D'accord. S tidet nniɣ-awen, aɛeqqa n yired yeɣlin deg wakal, ma ur yemmut ara, ad yeqqim weḥd-s. Lameɛna ma yemmut, ad yefti, ad d-yefk aṭas n iɛeqqayen. Win ittḥadaren ɣef tudert-is, ad as-truḥ. Ma d win ur tt-nettḥebbir ara fell-as di ddunit-agi, ad tt-yaf i tudert n dayem. Amin. Voilà. Yessefra-yaɣ-t-id akka, yenna-yak tidet, tidet, donc yewwi-yaɣ-d l'image-nni n zerriɛa, d aɛeqqa-agi ma ur yemmut, ur d-yettawi tayedret, ok? Ad yeqqim weḥd-s, ad yemmet, ok? Mais ma yella yemmut, dinna ad d-yawi lfakya, ad d-yawi, ad d-yuɣal aṭas n iɛeqqayen, ad d-yawi tayedret. Yiwen aɛeqqa ad d-yeffeɣ tayedret, ad d-yessufeɣ 60, 30 neɣ 100 iɛeqqayen. Akka? Ad yefti. Ad yefti, voilà. Donc, celui qui aime sa vie, win iḥemmlen tudert-is, win yettḥaraben, iḥerzen iman-is, win i d-yelhan kan d yiman-is, dinna ad as-truḥ tudert-is, il la perdra. Et celui qui haït sa vie, meɛna win ikerhen iman-is, neɣ ikreh tudert-agi n ddunit-agi, yelha-d, win isem-is d wayen i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ, yelha-d, yemmut ar yiman-is, quoi. Et celui qui haït sa vie dans ce monde, ikreh tudert-agi n ddunit-agi, ur yettnadi ara d acu ad d-yessali, d acu ad d-yawi, d acu ad d-yuqem, toujours. Twalaḍ, surtout di l'Europe-inna, lukan ad truḥeḍ, tazzla-k yekka wass ur sɛin ara akk lweqt, pourvu que awi-d, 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 awi-d. Llan agi ad xeddmen tlata, rebɛa lxedmat, pourvu que awi-d. Jeɛlen dagi ara qqimen. Ur d-lhin ara akk, lhan-d d lecɣal n ddunit. Ok? Winna ad s-truḥ tudert-is. Mais ma yella tkerheḍ tudert-agi n ddunit, dinna, tu vas conserver, ad tḥerzeḍ tudert-inek. Ok? Alors, ataya winna tisem-is. Ataya Leḥlu, ɛeslama-s i Leḥlu. Ok. Amin. Amin. Voilà, ataya Leḥlu yewweḍ-d. Ɛeslama-k a Leḥlu. Allah yesselmek a Karim. Ɛeslama. Lxir fell-awen. Alors, tura, ad nuɣal ar winna tisem-is, alors, lḥaǧa tamezwarut, bon, ad tt-id-nɣer qbel balak, ad nɣer di Romains 6:4. Romains 6:4. Neɣ ma tebɣiḍ ɣer direct di Romains 6:4 arma d 8. Romains, acu n chapitre? 6. Alors, chapitre 6. Oui. Alors, à partir du verset 4, oui. À partir du verset. S waɣḍas, nettwamḍel yid-s, iwakken nekkni daɣen ad d-neḥyu akken i d-yeḥya Lmasiḥ si gar lmegtin s tezmert n Ṛebbi, ad nekcem di tudert tajdiṭ. Ad kemmleɣ wis 5? Ih, kemmel, arma d 11 akk. Ɣer-d akk Ṛuma-agi arma d 11. Axaṭer ma necrek yid-s di lmut-is, ad necrek daɣen yid-s di ḥeggu-ines. Ilaq-aɣ ad nẓer belli amdan-nni i nella zik yemmut, yettwasemmer akked Lmasiḥ, iwakken ad temmet lǧessa yeččuren d ddnub, ur nettili ara d aklan n ddnub, axaṭer win yemmuten islek si ddnub. Imi nemmut akked Lmasiḥ, numen daɣen belli ad nidir yid-s. Neẓra belli Lmasiḥ, seg wasmi i d-yeḥya si gar lmegtin, ur yettuɣal ara ad immet. Lmut ur tezmir ara ad teḥkem fell-as. Axaṭer taluft n ddnub, taluft n ddnub yefra-tt ɣef yiwet n tikkelt i daymen s lmut-is. Tura atan d lḥay, idder i Sidi Ṛebbi. Ula d nekkni, ḥesbet iman-nwen am akken temmutem ɣef wayen yeɛnan ddnub. Ɛacet i Ṛebbi di tdukli akked Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. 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 Dagi, ad nehder ɣef le péché, ɣef ddnub. Oui. Akka, lmut tamezwarut i ilaq ad nemmet, ilaq ad nemmet ɣer ddnub. Ilaq ad nemmet ɣer ddnub. Pourquoi? Bac akken ad nidir i Sidi Ṛebbi. Axaṭer ma yella tettidireḍ di ddnub, ur tettidireḍ ara i Sidi Ṛebbi. Akka, c'est pour ça, yenna-yak, nous avons donc été ensevelis. Nenṭel. Nettwamḍel. Nettwaɣḍes deg waman. Nettwaɣḍes deg waman, nenṭel, enseveli. Nenṭel en sa mort. Am wakken mi yemmut akken netta yenṭel, nedda yid-s deg uɣḍas-nni n waman, am wakken nenṭel ula nekkni yid-s. Ayɣer? Bac akken ad neḥyu yid-s, on va ressusciter. Hein, ok? Yenna-yak, afin que comme Christ est ressuscité des morts par la gloire du Père, de même nous aussi nous marchions en nouveauté de vie. Amek ara d-neḥyu yid-s? Ad neḥyu yid-s s useɣleb, s Ṛṛuḥ Iqedsen, bien sûr, s useɣleb ɣef ddnub, ad nemmet i ddnub, ad nidir i Yasuɛ Lmasiḥ, ad nuɣal tixleq-iyi tajdiṭ, ad nuɣal, ma yella zik skiddibeɣ, tura ad heddreɣ ḥaca tidet, ma yella zik xeddmeɣ, ttnaɣeɣ, tura ad uɣaleɣ d leḥmala, ma yella, au fait, ilaq ad mmteɣ i tudert-iw taqdimt, ad temmet tudert tajdiṭ di Lmasiḥ, ad d-tban deg-i. Atan lmut tamezwarut, c'est de mourir au péché. Hein? Ur tettkemmileḍ ara tudert-ik am akken yewɛer. Au fait, il faut travailler sa vie. Mais ma yella ur tecriɛeḍ ara, il faut faire attention. Balak, balak, mazal ur d-ɛawdeḍ ara talalit. Xaṭer d acu yettwaxdam, mačči mi ara tqebleḍ Lmasiḥ di tudert-ik, ça ne veut pas dire direct tuɣaleḍ d imqeddes, tu es saint. Ɣas tessawal-aɣ la parole, tessawal-aɣ, vous êtes des saints, d imqedsen i tellam di Yasuɛ Lmasiḥ. D'accord. S idammen-is yessared-aɣ d imqedsen d ṣṣeḥ. Mi tudert-nneɣ ur tbeddel ara azekka-nni kan. Llant leɛwayed, par exemple, abrid iɛeddan hḍer-it-id Suraya, par exemple, neqqar Ɛisa ar tura, neqqar Wallah ar tura. Ça nous arrive de temps en temps. Ɣas neqqar Ɛisa, ça nous arrive. C'est des petits trucs, d leɛwayed tiqdimin, nekker-d deg-sent. Ok? Mais ma yella ur cliɛeɣ ara, c'est que balak ur d-ɛawdeɣ ara talalit. Balak ur sɛiɣ ara tudert tajdiṭ. Xaṭer ma yella sɛiɣ Ṛṛuḥ Iqedsen deg-i, ɣas ɣelṭeɣ toujours, mais mi ara d-ɣelṭeɣ, je sens, ça me gêne. Ça me gêne. Zik-nni, par exemple, ad d-iruḥ yiwen ad skiddbeɣ normal. Ah, normal. Akka, mi tura ur tezmireḍ ara, ɣas tɣelṭeḍ, teskaddbeḍ-as, tisrajin, yezmer lḥal iman-as, rǧu skaddbeɣ fell-ak. Tellement le Saint-Esprit, il nous travaille à l'intérieur. Ɣas ur tezmireḍ ara ad tbeddleḍ deg yiwwas. Bon, wagi, deg yiwwas, kan akka, llan lecɣal nniḍen, ainsi de suite. Kul yiwen yessen iman-is, ok? Mais llan leḥwayeǧ. Ccɣel, am akken i k-yenna yiwen lefrère, yenna-yak, non, ttcummuɣ ara zdat baba. Pourquoi? Parce que yettqadar baba. Ok? Oui. Ur yettcummu ara zdat baba-s. Ok? Ɣas yettcummu, bon, yettkellix baba-s, yettcummu xaṭer kan yettcummu zdat baba-s, au moins, mais xaṭer yettqadar baba-s, ur yettcummu ara zdat baba-s. Mais yettu iman-is belli que Rebbi, il est tout le temps avec lui. Ara yettcummu zdat Lmasiḥ. Zdat baba-s n tidet, baba Rebbi. C'est un exemple. Et si ça te gêne pas, et pourtant il est de Lmasiḥ aya, si ça te gêne pas, ça veut dire, ɣas akken teɣriḍ kan tabrat-nni, teɣriḍ kan, ur d-teṭṭifeḍ ara ṛṛuḥ-nni i k-yettṛebbin s zdaxel, xaṭer Ṛebbi iṛuḥ-d ad ɣ-d-izzizdeg s zdaxel ɣer berra. Mačči d am la religion, yal yiwen yettqara iman-is mi ara d-yeɣreḍ zdat wiyaḍ. Ok? Xaṭer la religion, ayen yeɛnan ddin, c'est la façade. D la façade. Ad tafeḍ yettẓalla, ad tafeḍ kikka wass deg d-ihedder ɣef Sidi Ṛebbi, et tout, mais ma yuɛa akka iḥucc iḍarren-ik. Parce que c'est une façade. Yettkellix ɣef Sidi Ṛebbi, yettkellix ɣef yiman-is, yeɛni, xaṭer Ṛebbi ur tezmireḍ ad tkellxeḍ. Donc, nekkni ur d-nusi ara ad ḥebseɣ, par exemple, ccemma, bac akken ad qadreɣ wa, neɣ ad qadreɣ wa, ad ffreɣ iman-iw, s tuffra ad ttcummuɣ. Parce que lḥaǧa tamezwarut, ilaq ad raḍiɣ win akken i yi-d-ixelqen, win akken i yi-d-yessawlen. Ilaq ad tebɛeɣ, ad ḍefreɣ win akken i, ça sert à rien ad ffreɣ iman-iw par rapport ar ɣur-wen, neɣ par rapport ar wayeḍ-nni, axaṭer ilaq ara wagi, neɣ ilaq ara wagi, umbeɛd ma ulac-iken melmi weḥd-i ad xedmeɣ akken d-ihwa. Ttkellixeɣ-ken kunwi balak, mais Ṛebbi ur t-tkellixeɣ ara. Ṛebbi ur t-tkellixeɣ ara. Donc, dagi, lecɣal-agi i d-yeɣra akkagi yakk, ihedder-d ɣef wayen yeɛnan le péché. D acu le péché? Le péché, il faut mourir au péché. Ilaq ad temmteḍ ɣef le péché bac akken ad tidireḍ i Sidi Ṛebbi. Yenna-yak di tseddart-is 8, sachant que notre vieil homme a été crucifié, imi argaz-nni aqdim-nneɣ, nekkni, aqdim-nni, lǧettat n tfekka-nni-nneɣ taqdimt, temmut, tettwasemmer, ilaq ad tettwasemmer ɣef umidag d Lmasiḥ, afin que le corps du péché soit réduit à l'impuissance. Bac akken i tafekka-agi-inu i iḥemmlen ddnub, ad tuɣal ur tezmir ara. Elle sera à l'impuissance. Ok? Yenna-k, or, si nous sommes morts avec Christ, ma yella nemmut nekkni d Lmasiḥ, ok? Tura, ma yella nemmut nekkni d Lmasiḥ, am akken yemmut fell-aɣ, nekkni nemmut yid-s, alors nous croyons que nous vivrons aussi avec lui. Donc, imi d-yeḥya akkenni, ad neḥlu yid-s, ad nidir yid-s. Acu d lmeɛna n nidir yid-s? Yettusemma nxeddem lecɣal-nni kan i d-yenna. Ad nidir yid-s, mačči d akubri, ad nkubri iman-nneɣ s Lmasiḥ. Non, ilaq ad nxeddem ayen i d-yenna, les ordres-ines. Amin. Yerna, c'est pas des ordres, xaṭer on va faire les œuvres pour être sauvé. On est déjà sauvé. On est déjà sauvé. Mais les œuvres-agi, ad ten-neḍfer, c'est une démonstration, justement, belli nɛawed-d talalit di Yasuɛ Lmasiḥ, belli Ṛṛuḥ, xaṭer nekkni déjà nella nemmut. Yeḥya-aɣ-d, yeḥya lerwaḥ-nneɣ, nella nemmut, nella di ddnub normal, nella nesserwat normal. Imi tḥeḍer walbeɛḍ, twaliḍ akkagi yeɣliḍ, ad s-tiniḍ, non, c'est rien, ur yeɣliḍ ara. Yerna ar ɣur-s ur yeɣliḍ ara, yewɛer ad terẓeḍ deg wawal. Pourquoi? Parce que ṛṛuḥ-is yella yemmut, ixeddem n'importe quoi. Mais tura mi ara d-neḥyu d Lmasiḥ, yeḥya-d tarwiḥt-nneɣ, lḥaǧa tamezwarut, yeḥya-d tarwiḥt-nneɣ, yenna-yak, am akken neɣra ussan iɛeddan, ilaq ad nrenouveler l'âme-nneɣ, ad nbeddel tikli, ad nbeddel lefhama s wawal n Sidi Ṛebbi, akken ad nuɣal tafekka-nneɣ elle sera ordonnée. Amin. Amin. Mais ma yella mazal-ik ur tecliɛeḍ ara, tettidireḍ normal am zik, qqar-d amasiḥi mi tettidireḍ, ça te gêne pas à l'intérieur. Ad d-fkeɣ un exemple. Ad d-fkeɣ un exemple pour bien comprendre. Imagine yiwen jamais, jamais yeskaddeb, neɣ jamais yuker. Tamezwarut, ad txurṣiḍ ad d-yaker, ad yuɣal tamaṭuct, ad yettergigi, akka. Bessif, ma yexdem-itt, bessif ad tt-ixdem. Wis mertayen, telt merrat encore. Mais à dépasser rebɛa, xems iberdan, ad yuɣal d ayen yenɣa tanefsit-nni, ufat tanefsit-is i s-yettagin akken. Yenɣa tanefsit-nni-ines, tessusem, ad yuɣal yettaker le plus normalement du monde. Am akken i d lɛeb i yelɛeb. Il a tué son âme. Donc, tura nekkni, zik-nni temmut tnefsit-nneɣ, yemmut l'âme-nneɣ. Mais s Lmasiḥ, mi neqbel Lmasiḥ, yerra-yaɣ-d d ijdiden, yeḥya-yaɣ-d yid-s. Nuɣal nesɛa tanefsit-nni yettṣelḥin akkenni, tanefsit-nni yettnadin leḥwayeǧ lɛali. Donc, on sera gêné. Ma nruḥ ad nexdem am zik, ad nettidir am zik, ad nkemmel tudert-nneɣ am zik, ad nḥuss i yiman-nneɣ gêné. Donc, acimi nettḥuss i yiman-nneɣ gêné? Parce que le Saint-Esprit yezdeɣ deg-neɣ, nuɣal d afakan n Sidi Ṛebbi, nɛawed talalit di Lmasiḥ. On n'est plus di Adem, meɛna aql-aɣ di Lmasiḥ. Ok? Tinna i d lmut. Tura, ilaq ad tesmeḥsiseḍ ma ak-yawi Ṛṛuḥ Iqedsen d lḥaǧa, ɣas ur tezmireḍ ara ad tḥebseḍ sur place, mais Sidi Ṛebbi ɛiwen-iyi, Saint-Esprit ɛiwen-iyi, keččini ad trefdeḍ leqsed, netta ad k-yefk tazmert. Pourquoi? Xaṭer le corps-nneɣ, le corps du péché, ça y est, nenɣa-t. Yemmut, imi neɣḍes akken. Tura, tafekka, zik-nni, par exemple, ur zmireɣ ara ad ttaxreɣ i ddexxan, mais après, imi i qebleɣ Lmasiḥ, ɣas yeṭṭef lweqt, mais zemreɣ, uɣaleɣ zemreɣ. Akka? Acimi zik ur zmireɣ ara, tura zemreɣ? Parce que sɛiɣ Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi deg-i. Amin. Donc, wagi d amezwaru. Ok? Alors, ad tt-nefru s kra n les versets, nzayed, donc ad nɣer Romains 6:11, ad nernu Galates 2:20. Juste pour bien. Alors, Romains 6. Romains? Non, mačči Romains, hein. Galates, Romains 6:11, d ay teɣraḍ. Galates 2:20. Voilà. Galates 2:20. Galates 2:20. Oui. Ayen i wen-d-uriɣ akka d tidet, zdat Ṛebbi, ur skiddibeɣ ara. C'est bon? Non, mačči d wagi. Galates 2, oui. Verset 20. Verset, Dieu m'est témoin que je ne mens pas en vous écrivant cela. Mačči d wagi. Alors, balak Galates 5:16, non? Non, 5:24, ẓriɣ, mazal ad t-id-nɣer, mais 2:20-agi, mačči d ay sɛiɣ nekk dagi. Alors, Galates, d wagi, la tura. Galates 2:20, d wagi. Ah, pardon, du coup, balak nekk i iɣelḍen. Mačči d wagi, non, Galates le 1:20. Nekk i iɣelḍen. Ok. Nekk i iɣelḍen. Tura, mačči d nekk i yettidiren, d Lmasiḥ i yettidiren deg-i. Axaṭer tudert-iw di ddunit tettɛic s liman di Mmi-s n Sidi Ṛebbi i yi-iḥemmlen yerna isebbel iman-is fell-i. Amin. Amin. Alors, s tefransist qelbent-id cwiṭuḥ. Alors, yenna-yak, j'ai été crucifié avec Christ. Ttusemmreɣ nekk d Lmasiḥ, avec Christ. Et si je vis, ma yella ttidireɣ tura, ce n'est plus moi qui vis, mačči d nekk i yettidiren, c'est Christ qui vit en moi. Donc, la traduction qui dit, ce n'est plus moi qui vis, c'est le Messie qui vit en moi. Ma vie en tant qu'homme, je la vis maintenant dans la foi au Fils de Dieu qui, par amour pour moi, s'est livré à la mort à ma place. Amen. Donc, dagi, yessken-d ayen akka i d-sfehmeɣ akkagi yakk, yessken-it-id, ok? Donc, ma yella d Lmasiḥ i yettɛicin deg-i, donc tura, ilaq ara ttidireɣ di ddnub. Ce n'est plus Adam. Mačči d Adem i yettidiren tura, d Lmasiḥ i yettidiren deg-i. Am akken i s-yenna Yeḥya Aɣeṭṭas, mi s-nnan ahan ara iɣeṭṭes wiyaḍ, yerna d inelmaden-is i yesseɣḍasen, ma ara ixeddem akteṛ-ik. Ini-as, nniɣ-awen-d ilaq netta ad yimɣur, nekk ad imẓiyeɣ. Oui. D netta i d bab, netta i d Lmasiḥ, mačči d nekk. Nniɣ-awen-d nekk mačči d Lmasiḥ, netta i d Lmasiḥ. Donc, ilaq nekk ad imẓiyeɣ, netta ad yimɣur. Mais dagi, c'est une image i ɣ-d-yefka, parce que Yeḥya Aɣeṭṭas, c'est le dernier prophète adamique, plus exactement, ok? C'est après Lmasiḥ, ibedd, c'est Lmasiḥ, c'est le Nouveau Testament. Donc, Yeḥya Aɣeṭṭas, il était Adam. Et Lmasiḥ atan iban d Christ, ok? Yenna-yas ilaq nekk ad ṣubbeɣ, ad imẓiyeɣ, netta ad yimɣur. Akken i nekkni daxel-nneɣ nesɛa sin. Nesɛa win akken i d-yekkan di Adem, tudert-nni neɣ taqdimt, nesɛa Lmasiḥ-agi n qbel. Tura ilaq ad nenɣ tudert-nni-nneɣ taqdimt, akken ad yedder à 100% Lmasiḥ deg-neɣ, akken ad d-nbeggen iman, mačči ad d-nbeggen, mačči ad nidir i Lmasiḥ, bac ad nɛiwed talalit, ad d-nlal di Lmasiḥ, mačči di Adem. Xaṭer ma yella neqqim di Adem, talsa yakk tedneb, yenna-yak tous sont privés de la gloire de Dieu. Ça veut dire ad nruḥ akk ɣer ǧahennama. Mais par la grâce de Dieu, yefka-d Lmasiḥ, yemmut fell-aɣ, i wakken, au fait, c'est comme, amek ad d-iniɣ, s yiwen zzman, le réchelonnement. Le réchelonnement. Yettusemma yerra kullec à plat, hein, un moratoire. Tura, à partir de là, ilaq ad nɛiwed, isemmeḥ akk ayen iɛeddan, atan isemmeḥ akk, mais il faut prendre la décision de vivre autrement. D'accord ? Armi d dagi, tqebleḍ Lmasiḥ, ça y est, isemmeḥ-ak kullec, yemmut, ixelleṣ fell-ak. Ok, netta, c'est lui qui a payé. Mais tura, ilaq ad tidireḍ i netta. Au fait, nekkni, on est des esclaves, quelque part. On est des esclaves de l'ancien homme adamique. On est des esclaves, Adem yezzenz-aɣ i cciṭan, quelque part. D'ailleurs, le diable, mi d-iruḥ ɣer Lmasiḥ, yenna-yas kullec yettunefk-iyi. Zemreɣ ad fkeɣ tigeldiwin-agi i win d ay-yehwan. Et c'est vrai, lḥaǧa d ayla-w, zemreɣ ad tt-fkeɣ i win d ay-yehwan. Ok? Xaṭer Adem yezzenz-aɣ. Amek i ɣ-yezzenz? Yezzenz-aɣ mi s-yuɣ awal i le diable. Tameṭṭut-is, d'accord, i yeččan, tefka-yas i wergaz-is, mais ilaq ad nẓer belli d argaz i yellan responsable ɣef tmeṭṭut. Et en plus de ça, ur yesteɛref ara belli yeɣleḍ, ur yeḍlib ara ssmaḥ sur place. Non, yenna-yas tameṭṭut-nni i d-xelqeɣ i ixedmen akka. Ça veut dire d Ṛebbi i iɣelṭen, yerra ṭṭlem ɣef Sidi Ṛebbi. Donc, yuɣal ddaw leɛnaya n cciṭan, yettaɣ awal i cciṭan, yuɣal esclave n cciṭan. Alors, toute personne yettaɣen awal i walbeɛḍ, il devient esclave n win akken i yettaɣ awal. Ok? Mais tura, nekkni, avec notre propre gré, neqbel ad s-nettaɣ awal i Sidi Ṛebbi, ad s-nettaɣ awal i Lmasiḥ. Amin? Amin. Donc, on devient ses serviteurs. On devient ses esclaves. Il faut comprendre la manière. Ok? Bien sûr, lfayda-nneɣ deg-s i tella. Amin? Amin. Amin. Et amek akka ad nexdem ayla? Yella le verset, yeɛni, i t-id-ibeggnen mliḥ, mliḥ, c'est le Galates 5:28. Ok, c'est un verset yeǧhed mliḥ, i d-yeskanayen la réalité spirituelle n wannect-agi merra. Ok? Aya, ɣer-aɣ-d 5:24. 25, 21. 25. 24. Voilà. D'accord. Wid yellan n Yasuɛ Lmasiḥ semmṛen ɣef umidag lebɣi n tnefsit-nsen. Amin. Ccihwat-is d umenni-ines. C'est-à-dire, s tnefsit-is, ccihwat-is d umenni-ines. Amin. Or, ceux qui appartiennent à Jésus, le Messie, ont crucifié la nature pécheresse avec ses passions et ses désirs. Voilà, nekkini sɛiɣ ceux qui sont à Christ ont crucifié la chair avec ses passions et ses désirs. Voilà, la chair, la nature. Nsen, s lebɣi-nsen yakk d lebɣi-nsen yakk d désir. Akka? Oui. Donc, ma yella, ad t-id-nɣer à l'envers, ok? Ad t-id-nessefhem à l'envers. Ma yella ur tsemmareḍ ara tafekka-agi-inek, mazal-ik s les désirs, s iḥulfan-inek, s lebɣi-inek, ṣafi, tu n'es pas à Christ. Mais ceux qui sont à Christ ont crucifié. Wid yellan di Lmasiḥ, semmaren tafekka-nsen. Alors, ma mazal ur tsemmareḍ ara tafekka-inek, balak tu n'es pas vraiment di Lmasiḥ. Il faut faire attention. Beɛda, ma akken i k-yenna, yenna-yak llant xemsa les vierges sages, xemsa les folles. Ur ilaq ara ad tiliḍ gar les folles, gar tidak iruḥen deg-s. Ar tidak txuṣṣ zzit. Zzit, c'est l'onction. Ok? Ilaq ad k-id-yaf twejdeḍ. Tu es éveillé. Tesɛiḍ l'onction. Tsemmareḍ tacriḥt-inek, telhiḍ kan tettraǧuḍ ḥaca netta. Amin? Amin. Voilà. Alors, ad nɛeddi ar mourir à l'ancienne nature. Ad nɣer kra les versets i d-yeqqaren ad temmteḍ à l'ancienne nature. Wigi akk c'est des versets, bien sûr, i yellan daxel la parole de Dieu. La parole de Dieu, yenna-yak, tu vas la méditer, bien sûr. C'est la lecture, tu vas lire, tu vas méditer et tu vas l'étudier. Nekkni aql-aɣ ad tt-nettudier. Mais pourquoi tout ça? Ayɣer? Ad tt-teɣreḍ, ad tt-tméditiḍ, ad tt-tetudyiḍ. La lecture kan simple. La méditer, ça veut dire ad tettxemmimeḍ. Et là, après, ad tt-tetudyiḍ. Mais tout ça, pourquoi? Akken i k-yenna Josué 1:8, yenna-ak ad tméditiḍ, ad s-taɣeḍ awal. Ayen i d-yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is, d win ad teṭṭafareḍ. Mačči yenna-ak-d leflan ixdem aya, neɣ wagi ixdem aya. Non. Muqel-it, d acu i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is ɣef ccɣel-nni, xdem ayen akken i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is. Ad s-taɣeḍ awal. Mi ara s-taɣeḍ awal, dinna ad tuɣaleḍ d aḥeqqi ɣer Sidi Ṛebbi. Ɣas ulamma, en fait, yelli-yaɣ-d tawwurt. Un exemple, ad fkeɣ un exemple. Ad d-nini yiwen yennuɣ netta d baba-s, yessufeɣ-it-id deg uxxam. Ad s-teṭṭfeḍ tajmaɛt i baba-s, ad s-teṭṭfeḍ leǧmaɛ, ad s-tiniḍ a wlidi d mmi-k, anef-as, ad d-yuɣal s axxam, akka, akka. D acu ad sen-tiniḍ? Ad sen-tiniḍ, d'accord, anef-as ad d-yuɣal. D acu? Sous condition. Zwar ad d-iḍleb ssmaḥ, tis snat, plus jamais ayen yexdem. Ur yettuɣal ara ar lecɣal-nni-ines n diri. Ad yexdem akken d-nniɣ. Ok? C'est un exemple entre humains. Et c'est la même chose. Sidi Ṛebbi isemmeḥ-aɣ kullec. Lɛeslama-k, semmḥeɣ-ak, d ajdid. Mais il faut faire la volonté de Dieu. Mačči la volonté. Ok? Ur ttidireɣ ara am zik. Ulac, ur beddleɣ ara. Imaginons ad ak-d-fken, isem-is, la grâce présidentielle. Telliḍ daxel lḥebs. Telliḍ di lḥebs, truḥ-d la grâce présidentielle, semmḥen-ak. Ad d-teffɣeḍ, ad ak-d-fken abrid ara d-truḥeḍ, tout va bien, ad d-taweḍ s axxam, ad tuɣaleḍ ɣer tigi-inek, balak tettwaṭṭfeḍ tikwal, azekka-nni ad d-takreḍ. Ad tettwaṭṭfeḍ diɣen. Kan lḥebs, la grâce-nni dayen temmut. Temmut. Eh oui, tuɣaleḍ ɣer tigi-inek. D'ailleurs, même la parole de Dieu, il y a un verset de l'Ancien Testament qui dit, ad tuɣaleḍ ɣef iriran-ik, am uqjun yuɣalen ar iriran-is. Akka i d-nenna deg, ur cfiɣ ara ma di les Proverbes neɣ di les Psaumes. Oui. Voilà. Et acimi neqqar akkagi yakk, pourquoi? Bac akkenni ad nwali. Est-ce que vraiment Ṛebbi yenna-yaɣ-d ad nbeddel tikli neɣ d ayenni? Axaṭer aṭas i k-yeqqaren, ça y est, Lmasiḥ yemmut, nettusemmeḥ, il y a plus de condamnation. C'est vrai, il y a plus de condamnation, ma yella teddreḍ i Lmasiḥ. Lmasiḥ mi s-d-wwin tameṭṭut-nni yeznan, yenna-yas Musa, yenna-d ad nerjem tameṭṭut am tagi. Ok. Lmasiḥ ur d-yenni ara belli c'est faux, ur d-yenni ara Musa. Mais Lmasiḥ iruḥ-d s la grâce, iruḥ-d s la miséricorde. Ok? Ur d-iruḥ ara ad ijuji, mais iruḥ-d ad iṣubi, ad isellek. Ok? D'ailleurs, Lmasiḥ yemmut ɣef tmeṭṭut-nni après. Mais d acu i s-yenna? Yenna-yas: anda llan widak-nni i yebɣan ad kem-nɣen, widak i yebɣan ad ḥekmen fell-am? Yenna-yas: ulac-iten, dayen ruḥen i merra. Yenna-yas: ur ḥkimen ara fell-am. Yenna-yas: ruḥ, ula d nekkini ur ḥkimeɣ ara fell-am. Mais yessegra-yas-d awal. Yenna-yas: ur ttuɣal ara ar lecɣal-ik. Lmasiḥ ur d-iruḥ ara ad yemmet fell-aɣ ɣef lǧal n ddnub-nneɣ, bac akken ad nidir di ddnub tranquille, ad nruḥ normal. Non, non, non. Yenna-yak: sans la sanctification, personne ne verra Dieu. Oui, nɣelli. Yenna-yak: win ur nednib ara, win ak-yinin ur dnibeɣ ara, neɣ ur yeɣli ara, d akeddab i yella, nɣelli. Mais il faut ad tuɣaleḍ, il faut ad ttubeḍ. D'ailleurs, yenna-yaɣ: il faut vivre dans la, isem-is, s tṛumit, dayem, ma bdiɣ taqbaylit, ad truḥ tṛumit, ma bdiɣ taṛumit, ad truḥ i teqbaylit. Dans la repentance. Ok? Tout le temps. Tuba. Tuba. Voilà, ttidireḍ toujours di ttuba. Ok? Dawed yessaweḍ armi yeṭṭalab ssmaḥ i ddnub, imi ur ifaq ara, ur t-yeḥṣa ara. Balak ahat denbeɣ ur faqeɣ ara. Nek, même ayen ur ẓriɣ ara, ad k-ḍelbeɣ ssmaḥ. Ok? Allez, ad nɣer Colossiens 3, verset 3 à 5. Colossiens. Acu, Colossiens, chapitre? Chapitre 3. 3. Verset 3 à 5. 3. Ok. Axaṭer ɣer ddunit tettusemmam temmutem, ameɛna ɣer Sidi Ṛebbi tudert-nwen teffer akked Lmasiḥ. Ad kemmleɣ 4? 3 à 5. À 5, ah. Mi ara d-iban Lmasiḥ yellan d tudert-nwen, kenwi daɣen ad d-tbanem yid-s. Ɣef ddemma n wayagi, xḍut i yir tikli n ddunit-agi, swayes tetteddum zik, leḥram, ayen iɛefnen, lebɣi n tnefsit, ccehwat n diri akked ṭṭmeɛ, ayagi merra am win yettɛebbiden ayen ixulfen Sidi Ṛebbi. Amin. Amin. Voilà. Donc, dagi, yessefra-yaɣ belli que ilaq ad nemmet à l'ancienne nature. Hein? Ṭṭbiɛa-nni-nneɣ taqdimt. Car vous êtes morts et votre vie est cachée avec Christ. En fait, neffer di Lmasiḥ, nersa Lmasiḥ, ok? Mais tura, ilaq, yenna-yak: faites donc mourir les membres qui sont sur la terre. En fait, tafekka-agi-nneɣ tewɛer. Mais tura, ilaq ad nelhi yid-s, ad tt-nṛebbi, tafekka-agi-nneɣ. Ok? Neffer di Lmasiḥ, d'accord? Mais ilaq ad nṛebbi tafekka-agi-nneɣ, ilaq ad temmet, ad nenɣ tafekka-agi-nneɣ ɣef wayen yeɛnan amek i tleḥḥu zik ɣef lqaɛa. Ok? Yenna-yak: faites donc mourir les membres qui sont sur terre. Ok? Neffer di Lmasiḥ, on est mort di Lmasiḥ. Lmasiḥ yefka-yaɣ, d'ailleurs, mi ara nqerreb ar Sidi Ṛebbi, ur nezmir ara ad nqerreb kan akka weḥd-aɣ. Nettqerrib s idammen n Lmasiḥ, d idammen n Lmasiḥ i ɣ-yettkubrin, ok? Ma aɣ-d-iwali Ṛebbi, yettwali-yaɣ-d di Lmasiḥ, yettwali-d mmi-s ɛzizen. Win akken imi d-yettaɣ awal kul ass, win akken yenna-yas, Lmasiḥ yenna-yas: a Baba, ẓriɣ, nekk ad ak-d-ḍelbeɣ, tessaɣeḍ-iyi-d awal. Tura ma nekkni kra s-neḍleb, nettaɣ-aɣ-d awal, ma nella di Lmasiḥ, ma nersa Lmasiḥ, yella umkan anda k-yenna, revêtez l'homme nouveau. Ok? D'ailleurs, ad t-id-nɣer di Éphésiens 4, 22, 24. 4, Éphésiens 4, 22, 24. Éphésiens 4. Verset 24. 22 à 24. 22 à 24. Ǧǧet ihi tikli n lɛeqliyat-nwen tiqdimin, yessefsaden ccehwat-nni yettɣurrun, iwakken ad tesɛum lefhama tajdiṭ i d-yettak Ṛṛuḥ Iqedsen. Amen. Amen. Ad tuɣalem d imdanen ijdiden, akken yella di lebɣi n Sidi Ṛebbi, iwakken ad teddum deg ubrid n lḥeqq akked ṣṣfa, iɣer tessufuɣ tidet. Amen. Amen. Donc, yenna-yak, à vous dépouiller, ad tekksem ayen yellan d aqdim, vous dépouiller du vieil homme, argaz-nni aqdim, ok? Ad tersem argaz ajdid, l'homme nouveau, revêtir l'homme nouveau, ok? Donc, ad tbeddleḍ tikli, ad tuɣaleḍ d amdan nniḍen. D'ailleurs, acḥal n win i d-irebḥen tirwiḥin, juste parce que s ubrid-nni ibeddel iman-is, akken tt-yessen bab-is, par exemple, ad yili yiwen d amcum, ad yili yiwen yewɛer ad tehḍeṛ yid-s, ad yili yiwen, ẓriɣ ara amek, lɣaci ttivitin-t, à un moment donné, yeqbel Lmasiḥ, tbeddel tikli-s aseggas, ɛamayen mbeɛd, ad t-iwali bab-is, ad s-yini, winna mačči d winna yakk, ibeddel akk. D ayenni, s ubeddel-nni-inek, tzemreḍ ad d-trebḥeḍ tirwiḥin n wiyaḍ. A Ṛebbi t-ibeddlen wayenna, d Ṛebbi n tidet. Acḥal n win i ibeddlen, i yefkan tudert-is juste akkagi, parce que iwala yiwen ibeddel. Ok? Et c'est ça. D annect-agi iɣer d aɣ-d-isawel Lmasiḥ. Isawel-aɣ, isemmeḥ-aɣ, mi tura ilaq ad t-neḍfer, ilaq ad nbeddel tikli, ilaq ad nekkes amdan aqdim, se dépouiller du vieil homme et revêtir l'homme nouveau. Ad nels amdan ajdid, neɣ revêtir Christ, ad nuɣal ɣef ṣṣifa n Yillu, ɣef ṣṣifa n Yasuɛ Lmasiḥ. Ok? Nxeddem lecɣal-ines. Amin. Yella yiwen uversi, yeɛni, d lḥaǧa i d-yessken Bulus di 1 Corinthiens 15:31. Ɣer-it-id, 1 Corinthiens 15:31. 1 Corinthes 15:31. 15:31. Oui. 15:31. Ma yella tebɣam ad yi-d-tḥebsem, ma yella lḥaǧa ur tefhimem ara, neɣ tebɣam ad tefkem asteqsi, ḥebset-iyi. Alors, il y a le verset 1 Corinthiens 15, 30, non, 31. 31. Ay atmaten, yal ass, yal ass ad ttwaliɣ lmut gar wallen-iw. D tidet i wen-d-nniɣ ayagi, axaṭer ṭṭlam d ssebba n zzux-iw, imi tedduklem di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. S tefransist yenna-k: je meurs chaque jour. Je meurs chaque jour. Ttmettateɣ yal ass. Oui. En fait, dagi yebɣa ad d-yessken tudert-is anda isemmeḥ kullec, le renoncement. D'ailleurs, à un certain moment, l'apôtre Paul yenna-ak, mra am zzux, zemreɣ ad zuxeɣ. Ama s twacult-iw, il est de Benjamin, ama s leqraya, yella c'est un érudit, yella yesɣaray la Torah, ama s lezzal, yella ineqq imasiḥiyen, ɣef lǧal n Sidi Ṛebbi, yeǧɛel d win i d abrid. Donc, c'est quelqu'un yettwassnen, yuqmen, Mais yenna-yak smuquleɣ akk annect-nni, ama d ccetla-s, ama d laṣel-is, ama d ayen, am akken d aluḍ, am akken d abbu, pourvu ad rebḥeɣ Lmasiḥ. Ok? À un moment donné. Et dagi, ameslay-agi d-yefka akkagi, yessken-it-id, c'est un renoncement. Isemmeḥ kullec, ay yettmecčaw tfekka-ines bac akken ad tt-yassujet, ad tt-ineɣ. C'est la manière de montrer la consécration-ines. Yefka tudert-is complet, Sidi Ṛebbi, consacré. D'ailleurs, acḥal d abrid i t-wten, acḥal d abrid i yekcem lḥebs, mais pourvu ad yerbeḥ Lmasiḥ. Amin. Amin. Safi dagi, yeǧhed mourir chaque jour. Dagi, yeqqar, il parle au présent, yeqqar dagi, je vois la mort en face chaque jour. C'est-à-dire, je vois la mort. C'est-à-dire, belli que la mort, en cas de péché, en cas de mauvaise conduite, en cas de, voilà. Donc, dagi, ihedder-d ɣef tudert, le renoncement, le combat et la consécration. Amin? Oui. Amin. Bien sûr, ilaq ad nili am Bulus, hein? Oui. Alors, yenna-k, porter la mort de Jésus pour manifester sa vie. Alors, ad t-id-nɣer di 2 Corinthiens 4, versets 10 et 11. 2 Corinthes. 4. Chapitre 4. 4. Verset 10, 11. 10, 11. Nettawi daymen di lǧessa-nneɣ lmut n Yasuɛ, iwakken ad tban daɣen deg-neɣ tudert-is. Nekni yeddren, nettqabal daymen lmut ɣef ddemma n Yasuɛ, iwakken ad tban tudert n Yasuɛ di lǧessat-nneɣ ifennun. Amin. Amin. Donc, tagi, c'est l'appel, non, c'est l'appel n tout le monde. Ilaq-aɣ ad nawi lmut n tfekka n Lmasiḥ, ok, afin que la vie n Lmasiḥ ad d-tban deg-neɣ. Ka tudert n Lmasiḥ ad d-tban deg-neɣ. Ad d-manifesti, anda ad d-manifesti, ad d-manifesti di le corps-agi-nneɣ. Ok, tfekka-agi-nneɣ. Mais amek ad d-manifesti? Am akken i k-yenna abrid amezwaru, ilaq ad temmteḍ bac akken ad d-teḥyuḍ. Ok? Ma ur temmuteḍ ara, ur d-tḥegguḍ ara. Ok? Par exemple, bac akken ad tiliḍ saint, d aḥeqqi, un vrai saint, ilaq ad temmteḍ i lpéché. Bac akken ad d-temɣi zdik ḥellu, ilaq ad temmteḍ i lehlak. Oui. Bac, au fait, tout le fruit i nebɣa ad t-id-nefk. Akka, ilaq ad nemmet i lḥaǧa. Alamma temmuteḍ i lḥaǧa, ad d-tali lfakya-nni nniḍen. Ok? Par exemple, ilaq ad temmteḍ i la haine, ad temmteḍ i la haine. Lkeṛh ad yeffeɣ deg wul-ik, bac akkenni ad tuɣal d leḥmala. Ur tezmireḍ ara ad tḥemmleḍ u ad tkerheḍ en même temps. Yenna-yak Jacques, yenna-yak taɛwint ur tezmir ara ad d-tefk aman imerɣanen d waman ḥlawen en même temps. Ok? Donc, yal lḥaǧa i tebɣiḍ, muqel le contraire-ines, ma mazal ur tt-tesɛiḍ ara, muqel le contraire-ines, mmet ar le contraire-ines, bac akkenni ad d-teffeɣ lfakya-nni ilaq. Amin? Donc, amin. Ilaq ad temmteḍ i ddunit-agi, ur tecliɛeḍ ara di ddunit, bac ad trebḥeḍ tigeldit n Sidi Ṛebbi. Amin. Amin. Aya ara t-id-nɣer di Galates 6:14. Galates 6:14. Ouais. Alors, Galates 6:14. Ma d nekk, ur bɣiɣ ara ad zuxxeɣ s wacemma, anagar s lmut n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef umidag. Axaṭer s lmut n Lmasiḥ ɣef umidag, uɣaleɣ ur ḥsibeɣ ara ddunit-agi. Akken daɣen ddunit ur yi-teḥsib ara ula d nekk. Amin. Amin. Donc, yessken-d amek Lmasiḥ i yemmut fell-aɣ. Après, yenna-ak, par qui le monde est crucifié pour moi. Yuɣal ddunit-agi tettwaṣleb pour moi. Tettwaṣleb. À cause n Lmasiḥ i yemmuten ɣef ddunit. Tettwaṣleb pour moi. Et comme je le suis pour le monde. Même nekkini ttwaṣelbeɣ pour le monde. Au fait, nekk d ddunit-agi n tura, n lweqt-agi, am nettat, am nekk, nettat temmut fell-i, nekkini mmuteɣ fell-as. Dayen, ur nesɛi acemma i yellan gar-aneɣ. Ok? Voilà. Mourir au monde. Ad tafeḍ tura lɣaci ur lḥiqen ara, lɣaci ad ttazzalen, lɣaci ugaden rrexṣaṣ, lɣaci ugaden lehlak, lɣaci, mi nekkni nemmut. Ad ḥemdeɣ Ṛebbi, ad cekkreɣ di kullec. Ur ttqelliqeɣ deg wacemma, ur ttagadeɣ acemma. Xaṭer aql-i di Lmasiḥ, ur sɛiɣ d acu ay yaɣen ḥaca lebɣi n Lmasiḥ. Wa am akken i s-yenna daɣen d'ailleurs Bulus, yenna-yas, je suis pressé par deux côtés. Yenna-yas, ḥareɣ ad ruḥeɣ ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, din axir-iyi. Mais je suis obligé ad qqimeɣ di tfekka-inu, xaṭer ilaq ad xedmeɣ, ad qedceɣ fell-awen, bac akken ad tselkem tirwiḥin-nwen. Au fait, tiɣimit-nneɣ dagi, le seul but n tɣimit-nneɣ dagi, bac ad nerbeḥ tirwiḥin, ma nerna-d agad ay iselken. Amuc ayen nniḍen akk zayed. Ayen nniḍen akk, c'est pour rien. Parce que la meilleure place, c'est d'être lǧiha n Lmasiḥ, ad yili bab-is. Ok, c'est pour ça d'ailleurs, ur nettagad ara lmut, xaṭer c'est un gain. Yenna-yak lmut d rrbeḥ pour moi. C'est un gain. Oui. Je pense win ara yetidyin la vie n Bulus, ad tt-yetidyi bien, aṭas n lecɣal ara yefhem, ad yerbeḥ aṭas. Ok? Xaṭer ayen i d-yeqqar, yettidir-it, d ayen iɛac i d-iḥekku. Ok? D ayen yedder i d-iḥekku. Ok? Alors, yenna-d 2 Corinthiens 4:12, ihedder-d ɣef wayen yeɛnan la souffrance i d-yettaken lmut. La souffrance akked lmut. La souffrance akked lmut tproduit-d la vie. Ok? La souffrance akked lmut ttakent-d tudert. Bac akken ad d-nbeggen ameslay-nni, yenna-k-nni, yenna-k, celui qui gardera sa vie la perdra. Et celui qui perdra sa vie la retrouvera. Amen. Alors, 2 Corinthiens 4, verset 12. Amen. S wakka, lmut texdem deg-neɣ, ma d tudert texdem deg-wen. Amen. Donc, ainsi, la mort agit en nous. Et la vie agit en vous. Ihedder-d ɣef yiman-is, isebbel iman-is, en fait. Bac akkenni ad d-rebḥen widak-nni as-yesmeḥsisen, widak-nni mi ihedder akkagi, ay At Kurintus, bac akkenni nutni ad afen tudert. Ok? Donc, ibeggen-it-id, am akken Lmasiḥ yemmut, ayɣer? Bac akken ad nedder nekni. Akken i netta beddat, au fait, yenna-yak que chacun de vous regarde l'autre comme supérieur à lui. Yal yiwen deg-neɣ ilaq ad yeqdec ɣef wayeḍ. Ur ttṛaǧuɣ ara nekkini d ameẓyan ad yeqdec fell-i, neɣ ilaq nekkini ad yeqdec ɣef d ameẓyan. Netta iḍebber aqerru-is, iqdec fell-i neɣ ur d-yeqdic ara, netta d win i t-id-ixelqen. Je juge personne. Ur ttnadiɣ ara ma yella wa ay d-yawin lḥaǧa. Non, d nekkini ara inadin ad awiɣ leḥwayeǧ i wiyaḍ. Ad mmteɣ ɣer yiman-iw i wakken-nni ad d-beggneɣ Lmasiḥ, i wakken-nni ad beccreɣ i wiyaḍ, i wakken-nni ad kunsiyiɣ i wiyaḍ, i wakken-nni ad ẓẓalleɣ ɣef wiyaḍ, i wakken-nni, ma yella yiwen yetqelleq, par exemple, ad t-ṣebbreɣ, ad t-ɛezziɣ. Au fait, je dois chercher, ilaq ad ttnadiɣ toujours d acu ara xedmeɣ i wiyaḍ. Ur ttnadiɣ ara yakk acimi ur yi-d-yerra ara am at ddunit. Xedmeɣ-as lxir ur yi-t-id-yerra ara. Ur s-texdimeḍ ara akk lxir. Tefkiḍ-as akridi, mazal ur k-ixelleṣ ara. Xaṭer lxir, ma txedmeḍ lxir i walbeɛḍ, normalement ma tettuḍ. La parole de Dieu, tenna-yak ayen ara yefk uyeffus-agi, ur t-yettarra ara uzelmaḍ. Tu vois? Donc, la vie de Dieu, akkagi, ilaq ad temmteḍ bac akken ad tidireḍ. Amin? Amin. Et lfayda tameqqrant, lfayda tameqqrant, ad tt-naf di 2 Timothée 2, verset 11. Tagi d lfayda taneggarut ad wen-d-ssegriɣ. Ad tt-nwali. Allez. 2 Timothée 2, 11. 2 Timothée 2, 11. Bien sûr, llan encore imeslayen, yella aṭas n lecɣal, nezmer ad nadi di la parole aṭas. Mais bon, ad neḥbes s wagi ass-agi. Ini-k atan, atah wayen yettwaklalen, non, atah wayen yuklalen lettkal. Ma nemmut yid-s, ad nidir daɣen yid-s. Amin. Voilà. Alors, wagi d lweɛd akk ameqqran. Yenna-yak, si nous sommes morts avec lui, ma yella nemmut yid-s. Acu d lmeɛna nemmet yid-s? Ça veut dire ad nexdem lebɣi-s. Ur nxeddem ara lebɣi-nneɣ, ad ndépouiller iman-nneɣ, ad nuɣal d Lmasiḥ, ok? Ad nemmet yid-s. Ur smuquleɣ ara ma bniɣ axxam neɣ ala, ur smuquleɣ ara ma sɛiɣ neɣ ala, ad muqleɣ sani wwḍeɣ, acḥal n terwiḥin i d-rebḥeɣ, acḥal n win i ɛawneɣ, acḥal n win i sseɣreɣ, acḥal, kul yiwen d acu d le don i d-yefka Sidi Ṛebbi ad yeqdec yis, ok? Ma yella mmuteɣ ɣef tudert-iw nekkini, lhiɣ-d d lecɣal-ines, eh ben, nesɛa lettkal, nous vivrons aussi avec lui. Ad nedder yid-s. Au fait, asmi ara d-yuɣal Lmasiḥ, widak t-iḍefren, widak yemmuten yid-s, ad d-uɣalen yid-s, ad ḥekmen ɣef ddunit-agi. Yis-sen ara yeḥkem ddunit-agi. Ad tt-yeḥkem 1000 n lesnin. Amin. Donc, mourir avec Christ, ça veut dire on va régner avec lui. Ad neḥkem yid-s. Netta beddat, acimi yemmut? Yemmut bac akkenni ddunit ad tuɣal ar gar ifassen-is. Au fait, ixelleṣ cciṭan-nni, ixelleṣ ddnub-nni n yemdanen. Akka, d'ailleurs, yenna-yak, il nous a rachetés. Nezzenz iman-nneɣ, yuɣal yefda-yaɣ-d, il nous a rachetés. Tura, agad ad t-iḍefren, yerna il nous a rachetés, yefka-yaɣ la liberté. Mačči yuɣ-aɣ-d dɣa dayen d akli. Twalaḍ, zik, ad truḥeḍ, ad d-taɣeḍ akli, ad ixeddem fell-ak, ok? Aql-i win ad d-intervenin, ad t-id-yaɣ bac ad s-iserreḥ. Ad yuɣal c'est un homme libre. Ok? Asmi llan waklan. Ok? Alors, akken i Lmasiḥ, nella d aklan n ddnub, nella d aklan n cciṭan, yusa-d s idammen-is, yefda-yaɣ, et en même temps, axaṭer yemmut ɣef ddunit irkul. Yemmut ara kan fell-i neɣ fell-ak, neɣ, mais yemmut ɣef yal yiwen deg-neɣ, bien sûr. Mais yemmut, il a tellement aimé le monde qu'il a donné son fils. Yemmut ɣef le monde entier. D acu le monde entier ur t-yetbiɛ ara, acimi? Parce que yeǧǧa-yasen la liberté, ur sen-yenni ara dayen tura aql-i ad txedmem ayen d awen-yehwan. Yerna yezmer ad tt-ixdem. Mais non, il nous a laissé la liberté. Win ad t-iḍefren, d win ur t-neṭṭafar ara. Mais wid ad t-iḍefren, aql-aɣ nesɛa lweɛd, on va régner avec lui. Amin? Amin. Alors, ilaq-aɣ ad nemmet bac ad nedder. Mourir pour vivre. Alors, le résumé n wayen i d-nenna armi tura, bac ad nfak ass-agi, ok? Alors, il faut mourir au péché, il faut mourir à l'orgueil, i zzux, il faut mourir à sa propre volonté, lebɣi-nneɣ ad t-nekkes di ṭṭerf, ad nexdem lebɣi n Sidi Ṛebbi. Il faut mourir au désir de la chair, ok? Mourir ɣef ddunit-agi, au monde, wigi i d-nehder akk ass-agi. Amin? Enfin, ayɣer? Bac akkenni tudert n Yasuɛ Lmasiḥ ad d-tban deg-neɣ takemmalt, ok? Bien sûr, ad nuɣal arma d l'image-nni i ɣ-d-yefka, yenna-yak: comme une graine enterrée produit une récolte, le croyant abandonne son ancienne vie pour entrer dans la vraie vie spirituelle. Akka, am wakken aɛeqqa n yired ad yemmet, umbeɛd ad d-nawi lɣella, ad d-nemger, akken i daɣen win ara yenṭlen tudert-is taqdimt, ad d-yawi tudert n tidet, tudert n lebda, la vraie vie. Ddunit n ṣṣeḥ attan anda nniḍen, mazal ur tkumaṣ ara. Tudert n tidet, mazal ur tkumaṣ ara. Yiwwas akka ɛaceɣ-tt-id weḥd-i kan akka. Yessken-iyi-d Ṛebbi, yenna-k muqel di lemri. Mais c'est fort, hein. Il faut bien le suivre, parce que lḥaǧa ma k-tt-id-yefk Sidi Ṛebbi, c'est quelque chose vraiment d'incroyable. Yenna-k muqel di lemri, muqleɣ di lemri, yenna-k d acu i twalaḍ, nniɣ-as d iman-iw. Yenna-k d winna di lemri i d ṣṣeḥ neɣ d kečč i d ṣṣeḥ? Nniɣ-as nekk i d ṣṣeḥ. Yenna-k akkenni justement tudert-agi tettɛicim akka, d lemri par rapport à le ciel. Tagi deg igenni i d ṣṣeḥ par rapport à tagi nettɛic akka tura da. Amin. Amin. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Ad ibarek Ṛebbi. Amin. Voilà. Ma yella kra tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ a Dda Lḥasen, neɣ Lewnis, neɣ Dda Meẓyan, Wahab. Akka, yeɛni, tenna-d kullec, mais zemreɣ ad d-nernu kan, yeɛni, ciṭṭaḥ kan akka. Tenna-d kullec ɣef tedwilt-agi. Donc, mourir, mi k-iqqar mourir à sa vieille nature, temmteḍ ɣer ṭṭabiɛa-nni, donc, akka d-nnas si tazwara qbel ad d-nini annect-agi, axaṭer acu i d-tenniḍ akka, déjà, ahat neɣra-t, ahat nesla-yas i tmezgida, ahat nesla-yas di les vidéos, ameɛna tettfaxu i wakken ad nedduqqes, axaṭer nettaqel-aɣ dagi, c'est des pèlerins. Ad nleḥḥu, ad netteddu deg ubrid, ad nruḥ s igenwan. Donc, d amecwar. Deg umecwar, ma tleḥḥuḍ un parcours, yezmer ad k-id-tenṭel ugenṭiḍ. C'est-à-dire, mi s-qqaren s trumit, contagion, win iquṣen. Donc, ilaq ad d-temmektiḍ ayen akka, akka, ad t-nekkes, ad telḥuḍ, ad k-d-yekcem udɣaɣ, ad k-terkes. Ilaq ad tḥebseḍ, ad tekkseḍ. Donc, deg umecwar-agi, ad teddu akka, ddnub ad ɣ-d-ikkat, aɛdaw ad ɣ-d-ikkat. Iwakken ad ɣ-yerr ar tudert-nni-nneɣ taqdimt. Tudert-nni taqdimt. Donc, dagi d ṣṣfa ara qqaren, d ṣṣfa ara Sidi Ṛebbi, ara Sidi Ṛebbi, ccɣel n lfeu. Ad d-ikker, ad d-iqqaren abrid, ɣur. Lakin ass-agi, atan yedha-d fell-aneɣ. Ur considère akken ad yedha-d ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, iwakken ad ɣ-d-yerr lewqam-nni, ad nini kan akka d-iqqar akka, kan akka d-iqqar. Donc, d-iqqar, safi, mourir, d-iqqar c'est renoncer, ad teǧǧeḍ. Ilaq ad neǧǧ. Ayen akka i yenṭaḍen-nni, ama d l'orgueil, ama d ddnub, ama d ccehwat, ama d désordre yellan deg winnat, daɣen lɛebd, il faut yettawi l'indépendance n Sidi Ṛebbi. Donc, ilaq ad nefk, ilaq nekkni on dépend. Ur nesɛi ara tilelli ar ddunit. On dépend du Seigneur. Donc, on est lié. Ad nemmekti, nesɛa, ncudd ar Yasuɛ Lmasiḥ. Neɣ akka? Donc, amin, aniga nessaweḍ ṭṭabiɛa-nni-nneɣ n umdan aqdim yellan di ddnub, ayɣer Lmasiḥ yettuṣelleb? Mačči d netta. Au juste, mi yettuṣelleb, iṣelleb-aneɣ nekkni. Iṣelleb tudert-nneɣ, ddnub i yeṣelleb, mačči d netta. Ad d-nemmekti ma nmuqel tamidagt, Lmasiḥ ayɣer yettuṣelleb? Ḥeqqa, nekk i iṣelleb dinna. Ayɣer iṣelleb? Axaṭer imecki-nni ad d-ɣelteɣ tudert-nni tajdiṭ, tudert n dima. Hada. Donc, win yumnen, win ur d-yettasawlen, ilaq ad iconsidérer toujours, akken d-tenniḍ a Karim, taqdimt-nni, tamɛict-nni, tettuṣelleb, Lmasiḥ iṣelleb-itt, iṣelleb ddnub-nni-nneɣ. Akken i t-id-yenna di Romains 6:6. Donc, daɣen-nni, akka, c'est progressif. Tudert umasiḥi, tudert n lmumen di Yasuɛ Lmasiḥ, il est progressif. Mačči ɣef tikkelt. Akka, masiki, ad nuɣal ad d-nemmekti le comportement i ilaq ad neḍfer, akken i t-id-yenna Sidi Ṛebbi. Akken i t-id-tenniḍ akkenni, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. C'est 2 Corinthiens 5:17. Ur k-t-id-ɣriɣ ara. Tezmer ad t-id-ɣreɣ, waqila. Corinthiens 5:17. T-id-tefkiḍ ara, ma leqraya-agi, wass-agi, ma t-tenher. 2 Corinthiens 5:17. Ihi, win iteddun deg ubrid n Lmasiḥ, iɛawed-d talalit, yuɣal d amdan ajdid. Ayen yellan d aqdim, iɛedda, kullec yuɣal d ajdid. Donc, daɣen, deg tettfakkur, donc, i k-yeqqar daɣen, d imenɣi n yal ass. D imenɣi n yal ass. Tenna-t-id Karim, tenna-t-id tira, c'est un combat, donc, i wakken ad neǧǧ, ad nrenoncer zzux, i wakken ad nesmaḥ, i wakken ad nesteɣleb, ad nmaîtrise ccehwat n tnefsit-nneɣ, i wakken yal ass ad nettnadi lebɣi n Sidi Ṛebbi, mačči d lebɣi-nneɣ, axaṭer tikwal nxeddem lebɣi-nneɣ. Ur neskiddib ara, zdat Ṛebbi nxeddem lebɣi-nneɣ. Aql-aɣ, nous sommes influencés par le monde. Tella la pression. Akka. Tella la pression, surtout nekkni, lmujtamaɛ deg nettɛici, deg la société deg nettɛici, soit, il faut le dire, il faut dire la vérité. Donc, mais deg yeqqar, deg ad neḥmed Ṛebbi, ṛṛeḥma-ines ad aɣ-d-ismekti, il faut renoncer à lui-même. Ilaq ad neǧǧ. Yeqqar, i wakken yal yiwen, toujours ad d-ismekti ɣef umidag. Que chacun se charge chaque jour de sa croix. Que chacun se charge de sa croix. Donc, tudert tajdidt, donc, ad teǧǧeḍ ṭṭabiɛa-nni taqdimt, ad teǧǧeḍ le mal. Le mal, han, neẓra. Donc, ma teǧǧiḍ le mal, i wakken ṛṛuḥ-nni n Sidi Ṛebbi, ṛṛuḥ-nni n talwit, ṛṛuḥ-nni n leḥmala, Sidi Ṛebbi llan d leḥmala, ṛṛuḥ-nni n tidet, ṛṛuḥ-nni n tḥeqqit d teɣdemt n Sidi Ṛebbi, ad tili yid-neɣ, ad tt-nawi d aɛwin deg ubrid-agi-nneɣ. Win mi iruḥ ad ilḥu, ad isafar, zik ttawin iqraben, ttawin iɛwin. Ad yawi iḥbuben, ad yawi aɣrum, ad yawi akk ayen i yeḥwaǧ i ddess-is. Donc, kif kif, awal-agi tura, d aɛwin ad nawi deg-neɣ, deg umecwar-agi, tikli-nneɣ akked Lmasiḥ. Voilà. Amin. Donc, daɣen, akka t-id-nniɣ deg Galates 5:16, teɣriḍ ara 5:16, teɣriḍ deg Galates aṭas. Yella daɣen Galates 5:16, ad ak-id-iniɣ. Ddut ihi s lebɣi n Ṛṛuḥ Iqedsen. Ddut ihi s Ṛṛuḥ Iqedsen i wakken ur txeddem ara lebɣi n tnefsit-nwen. Hata. Amin, amin. Voilà, tout ça, c'est pour demeurer dans la marche chrétienne et que c'est un processus qui est progressif. Donc, amdan, lmumen, yetteḥfaḍ ciṭ ciṭ, yal ass, ḥaca ma yeǧǧa zzfir-s ṭṭabiɛat-nni tiqdimin, les habitudes, aussi, il y a les habitudes, on peut dire, eǧǧ kan la nature, les habitudes, tuɣal nettisɛu la nature n diri. Voilà. Donc, ad d-ijmeɛ kan ayen i ɣ-d-ijemɛen, les avantages n wayen yelhan di Lmasiḥ. Amin. Amin. Ay d-ɛawdeɣ a Dda Meẓyan, parce que yefka-yi-d une image. Ad tt-id-ferqeɣ yid-wen. Bien. Alors, l'image i yi-d-yessken, isem-is tura winna. Ad t-leqmeḍ. La greffe. Voilà, la greffe. Ad t-leqmeḍ, ad d-teddmeḍ taneṭrimt, ad tt-tgezmeḍ. Taxellalt, yeqqar-as taxellalt. Ad tertaḥ belmlukt. Xalef-nni tḥebb lemluk, mais meẓẓiyet, mazal ur ttakk ara ḥebb lemluk. Ad s-nsemmi d aḥebb lemluk, Et pourtant, mazal meẓẓiyet, ur s-nga ara d ɛamayen, 3 snin neɣ bac ad teddu. Ilaq ad s-xedmeḍ l'entretien, d ṣṣeḥ. Yerna ilaq ad txedmeḍ l'entretien parce que ixulaf-nni ur nelhi ara, ur neṭrim, ad tteffɣen s wadda, zemren ad tt-stufin. Donc, à chaque fois, yezmer. Bac ad t'adapti i l'environnement-nni. Voilà. Et c'est la même chose. Aḥeccad ad txedmeḍ yes azemmur, mais c'est une greffe. Akken i netta d'ailleurs, ihḍer-d abrid-nni, ma bɣam ad d-nnadi les versets, anda k-yenna, je vous ai greffé. Oui, oui. Akka? Voilà. Oui. Yenna-yak diɣen, mebla yis-i ur tezmirem ara ad d-tawim lfakya. Oui. Yenna-yak, nekkini d lǧedra, kunwi d ixulaf. Oui. Akka. Donc, nenṭeḍ ɣer ɣur-s, la sève d ṛṛuḥ-is, donc, am akken, en fait, c'est un agriculteur. Ṛebbi, c'est un agriculteur. Ihḍer-d ɣef zerriɛa, ihḍer-d ɣef ttelqim, ihḍer-d, et c'est la même chose, ma terreḍ iman-ik deg winnat, hadi. D'ailleurs, tzemreḍ ad tegrifiḍ quelque chose, ma yella acimi des fois ur yettaɣ ara, xaṭer ur s-twennaɛeḍ ara, donc la sève-nni, lliqa-nni ur d-tettali ara, donc ur yerbeḥ ara. Oui. Amin. Amin. Ok. Alors, wiyaḍ, ad tefkem asteqsi, ad d-ternum kra wiyaḍ, neɣ? Aya. Vas-y. Ur k-nesli ara, Leḥlu, ha? Nɛam, a Karim. Malak ad d-ternuḍ, malak asteqsi. Ur sɛiɣ d acu ad d-rnuɣ nnig wayen d-tennam. Wallah. Ad k-ibarek Ṛebbi. Ad k-ibarek ula d kunwi. Amin. Lewnis. Wahab. Hop, Lewnis yerwel. Mazal ur nessaweḍ ara. Mazal vraiment. Meɛna ad k-ḍelbeɣ, ṛṛuḥ-ik, i wakken ad nemmeslay, i wakken ad nexdem lebɣi. Diɣen yal yiwen i wakken ad nemmet ar yiman-nneɣ. Ar ddnub a baba. Kan i yesɛan tazmert. Aql-aɣ nefka-yak tudert. Amin. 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 Ad k-ibarek Karim. Ibarek Ṛebbi. Sois béni. Voilà. Bonsoir tout le monde. Et bonne nuit. Amen. Amen. Allez, au revoir. Au revoir. Bye.